Wuov ih hnyangx naaiv haaix nyungc hnyangx naaiv, haaix nyungc hnoi naaiv? Haaix nyungc hlaax naaiv? Haaix nyungc hnoi? Wuov baeqv meih lorqc haaix nyungc fingx mienh aqv? Sou mbuox heuc haaix nyungc? Orv, Yauh Seng wuov muoz-baeqv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx nyei aqv? Orv, 60 lengh aqv. Wuov baeqv meih nanv jienv laaix haaix nyungc ga'naaiv laaix? Haaix nyungc fu'diqc buatc ndiux zoux jueiv nyei naaic? Zoux hnyangx haaix wuov, ninh mbuo zoux cing-jaa wuov, ninh mbuo zorng fu'diqc. Laaic ninh mbuo zorng nzueic hnangv maah. Wuov hiuv baeqv nanv jienv laaix zoux naaiv haaix nor? Nanv jienv naaiv, yie gorngv biomv dangh bun muoz-doic duqv haiz duqv hiuv nor. Wuov baeqv meih nanv jienv laaix meih biomv bun muoz-zuangx muoz-doic muangx mbuo mbatc mbongv Phú Yên, Lâm Bình, Tuyên Quang se maaih mienh naaiv nzuiz duqv loz-hnoi mbuo geh mienh nyei douz-leiz mbatc saangv nyei orqc. Duqv nyei, se tiếp thu duqv nyei, mv gaengh guangc. Mbuo nyei mbatc saangv mv gaengh guangc nor se dopc nyei. Wuov hiuv meih dieh hnoi baeqv meih nyei mbuox bun gu'nguaaz-fun zuotc nyei. Mbuox nyei maah, mbuox gu'nguaaz-fun zuotc nyei maah. Nor wuov hiuv baeqv sangx saangh biomv bun gu'nguaaz-fun muangx nyei laqv. Biomv bun muangx nyei. Nor wuov baeqv sangx saangh nor baeqv biomv naaiv aqv. naaiv.